Tuna eite laka hon tel, a zahtakhuai mahmah Pu H. Mangchinkhup, amah thugenna hun zang dingin i sam nuam a, a kiginna zahzah gen dingin tuin amah i chial ahi. Hiai lehkhabu honna program gen thei ka hi zongin, chih Valte Ginkhen Pau in a gelh. A lehkhabu honna a chief guest a hon panpih Pu Vungzagin Valte, Honorable Minister sik leh tang a hong kuan, Pu Chinkhanmang Ngaihte, huan a, hiai a hong paikhawm nungak tangvalte, na vek un a, hiai hun manpha uapkhawm thei a i om ziakin a kipahhuai ka sa, na vek un a chibai ka hon buk ahi. Awle, hiai bang hun poimoh tak i nam in khantouhna i manoh kawmkawm a, khantouhna item khat hi in a ka thei a. Lehkhabu hi a bawl i tam het kei a, tawmchikte laka khat unaupa Ginkhen Pau ahi a, tuni'n a aman hi hun tawmchik sungin a lehkhabu bangzah hiam ana gelh kha ta. Hun paisa leng a lehkhabu honna ka na tel kha a, ka pahtak thu ka na gen kha ngei a. Tuni'n a maban nei takin ahi chi'n a a hon hong tou ziahziah a. A khen chiangin a kum khat in a nih vei bang a hon ton bang a om a. Amah quality leh a miziate hi ka kithuah kha ngei nai kei na ua, hileleng mizia tampi a activities apan in a muh theih in a om hi in a ka thei a. I kim i kiang a i unaute bang novel, English a novel tuamtuamte tampi sim seng lou i chi zezen dia ei a di'n a a om a. Amau pau in a let khe zungzung ua, amau bel a number uh leng ei sang a tam zaw tham. Lak 7 lak 8 khawng pha ahihna uh ahi, kitoudelhna tham ching ahi ngei ding a. Tua kia hilou in a commentary ahihkeileh voice recording maimai ah leng a buaipih tham ching bang leng ana om a. Simlam i unaute military coup hong om ziakin a, a huai kia bang leng a thuthak dan a ana gen gen thei pawl bang leng a om a. Mi tam hi ana phatuam mahmah a, huai mah bangin a, hun paisa hun lui i pi i pute hun a amau na kipaikhawm dante ahihkeileh tulai taka i civilization i chi diam a, town, khota apan a town i hong suah dan nung et kik bang hitaleng, tuna khota tampi hong kigawm in town i hong suak a, huai khotate hi mun tuamtuam a paikhawm in a, khua khat i hon bawl hi a, huai mah bangin a nidang lai in leng salpha mi hangsan nung ana zui ua, amau a zuihte uh mi muanhuai leh mi hangsante mah ana zui ahih ziak un a, amau a zuite adin a bitna a om a, khosuahna a om a, nek leh tak ah bitna a om ziak man a nek leh tak khosuahna, khosakna, lou bawlna bangkim a hong om ahi chih hi a chiang mahmah a. Huai dungzui mah in a mi muanhuai khat ana zui uh tungtawn in a, a number uh hong kibehlap, hong kibehlap in khua a hong om a. Huai khua hi nidang lai bangin a kho 1000 pha bang ana om ua. A lun mahmah a, a tawp in a raja bang i sih lou a, raja min khu thei khop in a hong om a. Tua dan in a hiai Lamka tual hi 1926 in a Pu Zenhang in a, hiai ah Zenhang Lamka i chih ana sat a. Huan a 1930 in a, Pu Phung Khothang in ana sat a. Huan a 34 in a Pu Thangtualhau zel in a Bungmual khua ana sat a. Huai ban ah kum 10 val vingveng nung 46, 1946 in a, Pu Thangkhai in Pearson mun ana sat nawn a. Huchibang in a, a Paite context deuh a ka hon gen ahih ziak in a Paite khua hon mention ka hi a. Hiaite khota a bul tung a a sat un a inn tawm chikchik te ana hi ua. Hilele tu chiang in a inn tampi pha in a, hiai teng khentuam omlou sim a et chiang in a town bang i kichi a, khenchiang bang in a deihkhop lou in a city bang i kichi ut sim a, huai apan in a changkang tou a. I kipatna pen kha i thei chiat ua, tukawl tawi a nektawm zongte, tute, tempawngte zang a nektawm zongte i hi ua, Pathian zar in a tuni'n a khopi bang kichi thei in a, jungle apan in a concrete jungle tun a i hong hi ta ua, changkanna in hichi'n a hon manoh tou hiaihiai a, i value system bang uh leng a kiam hiaihiai a, khantouhna toh kiton hi, khotang siatna, buaina haksatna neuhneuhte bang, depression bang, huan a lungkiakna tuamtuamte, ahihkeileh mi phaklouhna ziak a khel gamtatnate bang, tua bang in a, inequality i chi diam a, disparity i chi diam a, tuate tengteng khawng toh i khantouhna hi na na kizui toutou, na na kizui toutou in. Tuni chiang in a, nidang kum sawt nai hetlou apan a i khantouhna hi, a tehna hi gamla nai hetlou ahi a, ei mi bang 1940 leh chih lak khawng apan a graduate khawng kihi pan, BA khawng ana zou, Siamsin Pawlpi bang leng 1947 khawng a ana phut khe pan uh. Huchi ahihna hi i khankhiakna hi sawt nai hetlou ahi a. Ahi, huchi ahih kawmkawm in a hiai kum 70 val zek sung in hi khang kikhek di dan in a i hong om ta a, transition ah i om a, huai ah khuangta, dakta te tum a, pikpik sa a, zangta late, sannem late sa a, zubel mai a ana lamnate khawng uh hi tu chiang in i muh di i kim i kiang ah a om lawmlawm nawn kei a. A upa lamte hi hong bei hiaihiai din khangthak vai tak a i pawtou ding, i batna hi, i value system uh hi bangchibang in a kembit tou leh a hoih deuh chih hi ngaihtuah tham piching ahi a. Huaiziakin hichi dante hi, i khantouh kawmkawm a leh i mihihna, i identity i chi hiam ahihkeileh i ngeina dante khawng bang mangngilh baihlam mahmah, kichangkangsak bang leng ana baihlam mahmah ahih ziakin a, hiaite hi khangthakte'n bangchibang a i pu i pate ana kalsuan a ana om uh hiam chih hi i gel thak uh poimoh mahmah ding in a ka gingta a. Tu chiang in a taptung chih bang leng a theilou tampi om dia, taptawng, khintung chih bang leng a theilou tampi om ding in a ka gingta a. I na paidante hi a value ana om chiat ahi a. Huan a hiai toh kitonton mai in a point thum ah, i pi i pu hun paisa a i nidang laite i chih zen, eite a khangthak vai i kichina a amaute i phaklouhna tampi a om a. Huaite hi, qualities of our forefather. I pi i pute'n bang quality ana nei ahi ua chih hi tuni'n a ngaihtuah tham ching ka sa a. Huai a hi number 1 a extreme respect for elders. Upate zahtakna nasatak, extreme chih hi zat zezen di'n a hoih ka sa. Bangziak hiam i chih leh, nidang lai hun in a, a nu a pate uh a zahtakna uh a lian mahmah a, zi leh pasal bang leh nu leh pate theihlouh in a a nei ngei kei ua. Taltak upa khat in ban a zak leh a ngaikhia ua. Huai hi nampi lungsim ahi a. Ei lak ah huai value system pen hi a mang mahmah a, kho lak ah mi kisual khat om ta leh leng, upa khat in a va phelh leh ana suphal di dan khop a i value system mansuah khin i hihna hi nidang laite paidan ah ana upa zaw deuh, ana taltak zaw deuh hi khovak mu masa hi ka zahtak dia hi chihna lungtang nei nawnlou, khangthak, educated kichi ut i hihna hi a poi mahmah. I maban ah i nam khantouhna dia leng, tuni a literary lam ah khantouhna khat ahih kawmkawm a, literary lou ah leng i hinkhua a i khankhiak touhpih ding, etiquette i chi hiam a, character, personality i chi hiam a, i nampi hihna ding a qualities poimoh mahmah hiaite khong khat ahi chih hi tuni a i lak ah ka gen ut a. Hiai hi nam changkangte omdan ahi a, huan a nam liante chindan ahihman in a, chin tuak leh tua i kisak tuak ahi. Bangziak a hiai tuaksa ka hia i chih leh, tuni a i society i et vengveng chiang in a, upate zahtakna om nawnlou, upate kirawn kha nawnlou. A huaiziak mah tak a kha, i organization, i PTC, i siamsin pawl, ka PTC, ka YPA, chih chih leh leng, kithutuahna khukkhak leh om nawnlou. Extreme respect for elders ka chih hi, a extreme in leng gen kha nawnlou, neuchik leng om nawnlou ahih ziak a, tuni a hiai hi poimoh mahmah ahi chih hi ka hon gen ut ahi. A nihna ding in a extreme hard work. Extreme hard work. Nidang laite i pi i pute bangchituk in a na a sem gim diu aw i chih leh, a tate uh leh a mel uh mu man di'n a ka gingta kei a. Electric a om kei a, candle a om kei a, khawnvak, lantern i chihte bang leng omlou. Nitak khua mial leh mei a chih ua leh a chih sung uh kha innsung vak hi lel in. Hilele phalvak in a thou a, a kuan khia ua, buhtun tawi in a lou ah na a sem ua, sun an a ne ua, khomial in a, from dawn to dusk. Phalvak apan a kuan khia in taisan in a khomial nung a inn tungte ahi ua. Hiai in hi self reliance, mahni leh mahni kitoudelh thei, mihing khat, sungkuan khat, khotang khat, society khat, community khat a hon suahna kha hiai extreme hard work ahi. Huaiziakin a tuni'n a hiai point ka hon lakna ziak bang ziak a i chih leh, tuni'n a Valte Ginkhenpau in lehkhabu a hon bawl a, mi thadahte sepkhiak di chu hi hetlou ahi. A sep, ana sepkhiakte, a activities te i et leh, mi om maimai lou, a hun hawm dan siam. Huai a Imphal School of Preaching ah na a sem a, routine work ahi ding a, daily routine a nei ding a, huan a, a daily routine ban ah, innsung pa khat ahihna a etkol family leng a om a, huai ban ah a na hiai lehkhabu gelh i chih kha khuapnouh petmah ngai ahi a, a omsa hilou a, aman creative taka, vision nei taka a hon gelhkhiak ahihmanin a, hiai mi maimai lou khat mi tunga ahi i chi thei a. Bangziak hiam i chih leh, novel khawng, tangthubu khawng bawlna dingin a, a tangthu phuah a ngai a, huai a dingin a kuaman tangthu mawk phuah lou ahi. Three wise men of Gotham went to sail in a boat. If the boat had been stronger, my story would have been longer, kichi dan deuh a. A long kha, ana khauh mahmah leh, ana hoih mahmah leh chu ka story sau deuh di a chih dante maimai hilou ahi. Novel i chih kha naupangte zil lai gen thu ahi a. Huaiziakin a, a tangthu ah leng hichi leh hichi di, khachi leh khachi di, chih kha a tel a. Huai dungzui mah in a, a ending ah thu a pom mahmah dia, tragedy hi a. Ahihkeileh, a pumpi kha comedy lampang a ngim di hi a chih khawng bang, thu a hon pom mahmah ding a. Hichi dan in a, vision nei taka a hon gelna hi a reality toh kigamla hetlou ahi. Tuni'n a Star Wars khawng, movies khawng na et uleh, English a na et uleh, a vanzatte uh kha a lem ahi, hileleng op a om ngen ahi. Himahleh kum khat kum nih nung a hichibang Star Wars khawng a a vanzatte uh, a thau hoih taktakte uh, laser gun khawng leh bangteng khawng hi a tak a piang ei ve hiaite kha. Huaiziakin a US te, ahihkeileh Israel te khawng bangin a, a galvan neih taktakte uh khovel muh dingin a pholak kei ua hia, tuni a Star Wars khawng a i muh a vanzatte khawng uh, huai kha a duplicate dan a film khawng a hon suah maimai uh leng hithei ahi. Ken chu gingta ka om ahi. Huaiziakin a tuni a novel siam tangthu hiam bang hiam khat i gelh leh, mawk gelh mai a tawpsak a, a bu zuak khiak mai hilou. Hileleng a reality om mahmah kawm a phuahtawm tangthu ahihna kha tampi om a. Huaite hi a khonung a leh a tak hong suak thei thil ahi chih kha ka gen ut man a, hiai tan a ka hon gen ahi a. Huaiziakin a i unaupa'n hi extreme hard work, amah sep gah i mu a, a hon chiangin a khut i beng a i kipahpih a, huai tan pen kha en i va eng sek a hileleng, tua bang a achievement neite, tua bang a hon khiak di neite, lah khiak di neite, mipite tung a ten hi a guk a lungsim ngaihtuahna nasatak ana seng a, hun tampi ana zang uh ahi chih hi tuni a i lohchinna ding a, hiai hi poimoh mahmah qualities i pu i pa ten ana nei uh. Tuni a i unaupa uh Valte Ginkhenpau in leng a neih ziak a hiai bang program te sai thei i hi a. Huaiziakin a i pu i pa ten electric khawl ana zang kei ua, tractor khawng bang leng ana zang kei ua, himahleh nek a tasam kei uh. Bangziak a i chih leh amau nasep a taihmak ziak uh ahi. Tuni'n a i kichangkangsak ta, cosmopolitan cities khawng, huai a Delhi lam khawng a i va kitheh khia a, Mumbai khawng, Pune khawng, khopi tuamtuam a i va kitheh khia a, hih di nei tuanlou in huaite'n kha zingthoh hak khawng bang na ching ua, huaite mah ei lam ah i na paipih ua. Hiai chin dan pen hi ken buaihuai ka sa mahmah a. Zingkal i thoh baih leh singpi bang kidawn pah henla, ki fresh deuh in ki om leh chih kha uthuai ahi a, himahleh tulai kha thoh hak kha changkanna a zang pawl i om huai deuh ka chi a. Bangziak a hiai hon chi ka hia, a thou hak i om maithei leh kisuanlahhuai khollou ahi. Nasem gim nitak dak 1 dak 2 tan sem pawl na om maithei uh. Huaite a din bel ahi di mah in ka koih, dak 9 dak 10 a thoute. Himahleh bangmah hih di leng nei khollou. Lupna tung hiam, tutna tung hiam, bench tung khawng a WhatsApp khawng leh internet khawng hih maimai a, zing chiang zingkal dak 10 khawng a thou i hih leh bel, i nidang lai i pu i pate paidan leh chindan apan nasatak a paipel ta, deviated kihi ta hi chih hi tuni'n a thakin thei leng uthuai ka sa. Huan a thumna dingin a, the quality of our forefather. Quality thumna, i Christian hindan tawisang ding a i kisapna leng a poimoh, extreme truthfulness. Naktak a ginom uh ahi, chitak uh ahi, diktat uh ahi. Nidang laite hi inndong ta in a a kihou a, a kihouna pen uh hi kum tampipi chiamteh thei mawk un a lungsim uh leh hatsa ka hi. Tulaite hi i lungsim uh hatlouh ziak leng hi tuanlou in a, i kimuanmoh chiat ziak un a, lehkha bang i gelh ua, suai i kai ua, lehkha maimai leh muanglou in a, stamp paper ah suai i kai ua, SDO te bang i kaisak nawn lai ua, hausate bang i kaisak lai ua, khat leh khat pasal topi kihou, negotiate bawl in, huchiin hih ni aw i chih khawng bang leng a thu a leh zoh theih hi napi in a, ei lawi in muang zoulou stamp paper leh court khawng tuk a kha i buaipih uh kha i chi neuhneuh hi ta. A nihna, nidang lai a ten tala leng dawr a leina di leh omlou hi napi in a, gokang khat in a a inn kongkhak uh a nang ua, huchiin a lou a kuansan uh khomial tan. Hileleng a guta a lata di, a van mang ding a om kei. Hiai hi a diktatna uh ahi. Guta lata amau a lou hi guktak a ching kei uh chih hi a chiang mahmah hi. Huaiziakin a tuni'n a khangthak changkang mahmah ta dan a i kikoih kawmkawm in a, hiai qualities te, upate zahtak khatna, a nihna, nasep kuhkal taima, a thumna, diktatna, thutakna pen hi, hiai quality te thum teng hi i neih tuan kei leh, bangchituk in a na changkang i hi maithei, himahleh leng i tunna di hi sau tung tuanlou di hi chih hi tuni'n a thei leng uthuai ka sa. Huaiziakin a hiai qualities te hi i unaupa Valte Chinkhenpau, Ginkhenpau in a a nei mahmah. Huaiziak a amah nasep khiakte khat khit khat a program hi hong om toutou ahihmanin a, phathuai leng ka sa a, pahtakhuai leng ka sa. Hichibang in a, lehkha siam tampi i phat a. Huaiziakin a angle tuamtuam, scheme tuamtuam, leh lunglutna tuamtuamte hi i suahkhiak theih dandan in a kuhkal takin a suahkhia in a kalsuan leng, tuni a i khotang a ding a muantak, muantham leh future a ding a leng makai muanhuai pipi tampi ki om dia hi chih hi ka gintak ziakin a hiaite hi ka hon gen a, kipahhuai ka sa a, tampi ten leng gen ut bang i nei kha hiam a ka chi a, sawt ka lak di bang ka ut kei a, huaiziakin a, hiai tan khawng in a, ken ka thugen ka hon khin dia, hichibang lehkhabu bawl hi deihsakna a hon pia ka kipak mahmah a, tuni'n a khangthak vai tak a thil hi i et tou a, i gel tou kei leh, i gam i leitang khahsuah ta i hi. Tuni'n mi maingap i suak ta hi. Huaiziakin a kikhekna chi khat i nei uh poimoh mahmah ta hi chih hi tuni'n a thei in a, khangthakte khualna a kikhekna khat i neih kei leh, huai hi i maban ding, maban ding bleak, blur, bangmah om nawnlou. I gam leh khahsuah, i nam leh khahsuah. Chiamnuih khawng in a ka gen sek a, Khenpau, A Paite laibu deuh ahihna hi a tamzaw Paitete hi din kon gingta. Khenchiang in a chiamnuih dan khawng in a ka gen a. Paitete hi tawmchik hi a kithutuak theilou zomah lai hang a. Den chiang in a i kithutuah lou dan leh i omdante khawng uh hi Paite hi bang leng zumhuai ahi chi thei bang hun khop ken chu ka na za ta a. Huaiziakin a chiamnuih khawng bang in a, i chih dan a i paipai ua leh i unau Paitete lak a Samtete bang in a Zou lak a hon lutsan di ua, Ngaihtete bang in a Simte lak a hon lutsan di ua. Huan a Hangsing Hanghal i chihte, Guite i chihte'n Kuki lak a hon lutsan leh ua Paite di omlou. Kei a hau zel pan ka pumpuak ngailou di ka chi a. Chiamnuih khawng in ka na chi thei maimai a. Huaiziakin a tuni'n a kikhekna i chi tuh ngai ahi. Kikhekna di pen hi nang leh ken mohpuakna i lak a kal i suan kei leh kikhekna tung ngeilou di ahi. Mi na hih thou na ve ua leh ei hichi, phattuam ngaih nawn leh ngai ahi a i chih chiat leh bel den chiang a i tan di om nawnlou dia, i muh di leng om nawnlou di. Tuni a hiai mun a en ta leu chin, khahsuah khin i hi lam theilou lai i hi. I gam leitang khahsuah khin i hi. Huaiziakin a kikhekna khat tung ding ni. I kikhek kawmkawm in i value system leh tawisang tou in a, tua bang in a paipih tou ni. Huai ding in a non muan ngam ua leh makaih dia kiman ka hi a. Huaiziakin maban MLA election a din sawm a kisa kisa ka hih man in a, na support na uh hon nungthuap leu chin i gam khek di hi. I gam bawl dik dia, a dikloute bawl dik di hang a, a kawite sutang di hang a, a kigawm theiloute gawm di hang a, a piangthak theiloute leh a piangthak theihna ding un a, khatvei hon tel ching leu chin a ban ken vote zong nawnlou din, nou ka vote hon zonsak di na hi uh chih kha hon chiam ngam ka hi chih bang kha tuni'n a ka gen ut a. Huaiziakin a kikhekna i chih hi a price om ahi. I tha i piak ngai. Sum leh pai neite kia nam it hilou ahi. Huaiziakin a i nam it dan, i gam it dante i khek tak uh poimoh ka sa. Hiai a ding in a thathak la ni, tuailaite'n kal i suan uh poimoh mahmah ahi chih hi ka hon gen ahi. Huai leh kipahhuai a, sum leh pai tampi seng a, hiai bang na na kalsuanpih ahihna hi ka kipahpih mahmah a, hun tampi leng a seng ding a, tha tampi leng a seng ding a, a sum a pai kia gen tak lou in a, huaiziakin unaupa hi kei leh tamlou panpihna ka hon pe ding a, aman hong laksak leh chi in a ka hon sam di. Ole, hiai teng in a ken ka hun ka hon zang zou di, kipak e.